Impleng Kate Betawi. Ngendong, artinya menginap di rumah orang. Contohnya nih. Sorry ass DJ. Weh, kayaknya lu lagi seneng nih. Iya emang. Lagi baru habis gajian. Nah, itu kesempatan. Hari Sabtu, Gua kan? besok. Iya. Ini malam nih, ini malam nih. Malam ini? Gua kan ulang tahun nih. Malam ini malam Minggu berarti. Nah iya, gua mau ngajak lo. Gua ulang tahun, gua mau ngajak bakar ayam lo. Lu ngendongnya tempat gua kalau bisa. Gua ngendong tempat lu. Iya. Perasaan gue yang ngendong mah ngajakin ngendong biasanya bukannya lu dah. Emang ada barang mana ya? Si Munir lo dia mau ngajatan, mau ngajakin ngendong ke rumahnya. Jadi lu kita gimana nih gua? Yuk kita ngendong ke rumah dia. Jadi gua ayam gua bawa ke sono. Bawa ayam sono kita bakar di rumah dia Ya yuk. udah, kagak enak kalau dia ngundang Iya. gua duluan mah daripada gua. Yuk kita ngendong ke rumah Munir. Kemana nih jalannya? Sono. Oh, ke sono. Ya. Gampang kan bahasa Betawi, makanya pantengin Rencana Pem. Sorry ass Jangan DJ. lupa like, comment, and subrek. Nah, tambah lagi share, tambah lagi pencet loncengnya.